Siyashana man. Siyahamba. Siyezulwini. uJesu ufuna la ngamethemba nje. Thululela inhlitiyo yakhe kuye. Na kulesifo lesibazalwane secorona. Kunelifi siligadzile from God. Utalikhuluma sitawuphumelela. Sitawusinza. Yeah, sitawusinza. Jesus. Sivelivi. Athi uNkulunkulu kuPaula akabatshele labasesikepeni naye ukuthi akekho lo tawulimala noma singashayisa ematsheni noma singaqeda umuntu akabambe la abambe khona anjuze oqezwini anjuze ngeliqedu sitawuwelela ngesheya bazalwane singesana noma kufiwa kanjani kufiwa kuyahanjwa siye enkosini siye ekhaya. Yes Lord. Yes, uNkulunkulu ufuna la ngamenzaweni yakhe emesikhaleni emenaye kuleli horanyana leli khona lafuna kusho ngeke sithi ngabe senishonephi baprofeti bashone bafundisi bavule amadlebe bavule amakhala balandele uNkulunkulu ukuthi sime ngakuphi sime kanjani. Sibheka abantwana bakaIsrayeli afike elwandle athi kuMoses akeme kahle livule kwasilithi lifule abuye emkhathisini kwaba mnyama eMagibhitheni kwakhanya kumaIsrayeli namanje sifuna livi litawuvela sive sime njani njengamakholwa uzisinze kunelushaba nalo. My God. Yes Lord. Silelele bomake babo make abengeke uNkulunkulu athi ngibiteleni labo bafathi Jesus besililo batokhala ngoba kufa kwenyuko labafasteli Jesus abelilelelene emhlabeni lelelene kangaka fukani nonke sikhuleke abelilelene bomake bashuma
Thank you, Jesus.